Aize. Sem lei. Aize. Sem ne semam ze sak di gai lau. Pampui ten ze lau. John the Baptist tewbe peu ne. Heram pela ne ge. Hênam reube zingbe bam ge. Rasam ze. Aize, John the Baptist tewbe peu ne, Pampui ka tere pelei ne ze tin ziu gai zu lau. Tingwang ka sam tau ne lei. Pa ne Tingwang ki keleu wang ka tau ne lei. Nangnui pe copy lu nui so, aize biblical ka nui. Sam lei. Ne drama ma nui. Pa ze rasam sabe ku lei. Pa ze Tingwang pui di teleu wang kan tau lei. Jisu Khrista lungwang makbe suage, pa ne samkibe pau wang rai kan tau lei. Pa pau wang makbe lu gane mi du rasam ze pau gaibe ga lei. Pa ne rasam paube zane, pelu kehube leine ze tewza gai zu lau, ze lei. Zai, Tingwang pui di ze ningnui teleu gai zu lau, acheu ze hênam ram ge sa wang de lei. Zai, nangnui, Hera zu Tingwang zu kingme leine, nangnui pui tat ze ten zei lau, ze pa ne cheu ze sa lei. Kau cham tew ze, ziemmena kibe gadibe ziegene, ziemmena kanzeibe kau tewbe gadibe ziegene, pa ne cheu ze hênam ram ge rasam pau gai lei. Ziemmena leine dage pa ne rasam pau gai lei. Tingwang pui di ze teleu gai zu lau. Tingwang tat rabe, teiwang rabe mpui ze teleu gai zu lau. Zai ne kateratbe leine tew'ndiu gai zu lau. Ze pa ne Tingwang sam pemi kungbe Jisu Khrista lungwang rabe suage pau gai lei. Aizane Jisu Khrista lungwang rabe ziene keda ra hangge pau gai lei. Jisu Khrista lungwang rabe ziene aize kakedabe kau lei. Kemeume mui gene Jisu Khrista lungwang ra hangge pau gaibe zane lui de lei.